Iya, tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Au, bayak meto agi ulih ngenatai ke siti. Nyadi endang munyi ku aku, aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku. Ngambi ke bisi dinga, ngambi ke bisi kena beperindang pia ku aku. Tak enggau naka ulih meh aku becherita ke kita. Au, nyadi utai ke dipesan aku munyi ke pesan aku ngagai kita ngelama tu au. Nyadi enti orang ditu bisi sama nama enggau kita anang pedih ati ngagai aku kita au. Anang enggai enggai ninga nama nya laban ukai ukai nama kita ke sebut aku tu deh. Semina nya tamang nama au. Nyadi laban aku bisi meda nama nya nama indai aku deh. Au pia ko au kai indai deh tau ngagai anang pedih ati ngagai aku. Orang ke sama nama laban nama kiti Iban sigi enda rari ari kelia endang sigi mayuh ke bekenya magang deh. Nya kebuah nyu ka sama nama au tang nya ukai apai indai kita lah orang ke angka orang ke sama nama au nyadi. Nya kebuah aku mesan kita sebedau aku becherita aku endang sigi bisi lalau mega madahka enti bisi sama nama anang ringat anang pedih ati lebih agi ngagai orang enti orang nya ke enda senutuk enggau penemu kita ba cherita tu ukai utai ke dikerindu nyadi anang ambi ati kita tu laban tu cherita deh utai ke nya dipadah orang ngagai aku nya meh ke. Detusi aku ditu. Nyadi minta ampun. Aku endang selalu madah baka tu tang aku kebuah aku nyebut tu baru laban aku bisi meda komen siko ari bala kitai nama nya nama indai aku deh ku iya. Nama indai aku nya au. Nyadi minta ampun meh enti tu nama indai deh au. Nyadi aku nerus enggau cherita kitai ke pagi tu. Nyadi penatai aku pagi tu peninga. Ka nampung ke kita cherita Mering ba tusun ke sepuluh. Nyadi tusun ke semilan cherita tu leka ka aku naka. Mering ke ngabas panjuk baru datai ba nyenguk ba panjuk keterubah. Datai Mering dia kenu ko cherita iya lalu tekenyit meda kilap orang ke tengentum sangkuh ngagai iya. Lanchat Mering tu suba. Dentum kura sangkuh pan maya ke ka ngabas panjuk baru nyungah ngagai panjuk keterubah. Tang ulih silat iya benasip amat mering tu ngembuan pengelanchat mata ke terang. Nyadi iya perlu mayung musuh. Pia deh ko Mering. Meda orang tak numbuk ke sangkuh. Ukai tak sekali dua nya. Menda kena nya lalu ka dulang baru tang Mering nya udah engkechit nyurut kediri. Empai ka ngelaban Mering. Tang orang nya bangat pama ga. Lalu mansang ngagai iya kia. Nyadi enda lama udah nya. Kenu ko cherita peda tak mayuh sida ke datai kia ngelaban tudah mering. Nyadi bala mering tuai rumah lanchang ayuk enggau bangau agi da belakang din. Laban mering ke jauh dulu. Tang mudah sida tu ninga mering ke manjung. Andal ati keterubah ninga manjung laban enda entu dinga enti panjung iya tunga ke atas kin sida ke debaruh din dini ka ninga utai nya. Sida ke baruh semina ninga panjung nya aja. Kumbai mering nya gaga angka panjuk nya bisi nyintak tauka bulih utai. Baka nya ko nyadi sida tiga iya ke entudi mering da belakang din tadi umbah iya penyauh lalu belanda laju ngagai mering ke manyung au bulih meh nya pia deh ko sekali empai datai ba mering dia sida iya meda mering tak bamuk enggau orang. Kenu ko nyadi meda mering nya ke bamuk. Dia me lanchang enggau ayuk lalu mansang ke mua nulung mering dia. Nyadi enggau panyung-panyung ka mering ke nyilat pantap orang nya tadi enda ga mering tu tak lalu mantap nyilat aja. Ngasuh Bangau ngerari kediri. Kenu ko cherita laban Bangau tu ke agi nembiak agi empai nemu reti utai ke bebunuh empai kala danjung enggau bepantap. Nyadi mering tu enggai ngasuh iya enggau pia asuh iya rari. Ooh nama deh mering ninga au Bangau ninga mering ngasuh rari iya lalu. Pedih pala berunding nyu betekalat aja runding iya. Nyadi laban runding ngandang biak, bangau tu agi nembiak tu. Bisi umur dalam 20 kini. Ti bisi baka nya. Enda nemu nama utai ka digaga kini tunga ka ngerari. Laban munsuh tu tadi nyau udah ngalih ngagai lebak ngagai sepida sepiak kitu. Kenu ko cherita mering ukai mering bangau lu ngerari kediri ngagai bukit melungang sepiak kin laban enggai ke dikira iya munsuh lagi tang ngagai sida ke rumah nya lagi. Pama sida mering tu ulih iya. Laban meda munsuh mayuh agi tubuh ne. Sida iya baru ka tiga iko da ngelaban munsuh nya. Bisi lima iko. Nya kebuah mering tu tak rari nyuk sepiak kin ke ngagai bukit penatai bala munsuh kenu ko cherita. Kin ke rari kediri. Nyadi sida tu ke bamuk dia bendar-bendar sida ke lima iko nya ngelaban mering. Nyadi kenu ko cherita. Mering tu tak enda ngelaban, tak nyilat aja. Bedau ka ngelaban amat. Tak enda mukai-mukai meh mering tu tadi. Meda bala iya siko tak udah bakal bisi kena. Tang mangka menda dalam tak ngerebah diri lalu bebelat ari bukit nya ke baruh. Apu! Mati mayuh. Pia deh ko Mering. Kenu ko nyadi meda bekenya tadi. Dia memering telu manjung baru. Mati meh kitai enti beketo. Pia deh ko Mering. Mering palu enda liat iya. Nya baru iya ngira ka ngelaban amat. Kenu ko deh parang megang kayu ke semak nya dia tegal Mering tu. Iya ngusai ke utai dia. Orang penya pengetu laban maya ke bepantap ari tadi nya sida ke ngelaban mering. Sida nadai meda mering ngusai kediri empu baka nya. Nadai ngesai ke bulu siga baka nya. Tak nyilat-nyilat aja. Nyadi kebuah mering tu nyilat-nyilat aja iya bisi ninga jaku sida nya. Lebuh maya ke mansang ngelaban iya kia. Sigi temu iya ukai munsuh. Nya. Iban. Jaku nya jaku Iban. Nyadi ka penda ngusai kediri amat sekali tu, iya meda ayuk nyudah kena. Nyadi iya lalu madah ngagai tuai rumah. Lari dayak tuai rumah ngelakka aku utai ke beketu. Pia deh ko Mering. Empai nemu Mering tu sida iya. Pia deh ko nya. Ninga nya kenu ko cherita. Dia meh Mering lalu enda ngasuh tuai rumah nya kia, asuh nyurut kediri. Endo ulih ka ngusai orang nya tadi. Asuh iya nyaga ayuk meh nya deh. Nya nyadi tuai rumah lanchang lalu ngagai ayuk ke bebelat ke baruh kin. Peda iya ayuk tadi bisi bakal tang menda balat. Iya perlu malut nya enggau utai dia nya enda nemu kitai nama ngintu siko nya. Awak ke. Igat mering aja dia. Pia deh ko. Empai uma utai ke kenya laban iya enti nya udah ka lagi. Pia deh ko. Tuai rumah lanchang nemu sida iya mering tu tegal deh. Ha. Nyadi tak kusai ke mering dia. Kenu ko cherita. Kengka sangkuh sida ke lima iko nya nadai ulih kena nya. Patah dua patah tiga. Iya ke dentup sida ngagai mering udah nya. Ha. Nyau kepuas kenu ko nya baru sida tak bekena ke duko. Duko sida iya bekenya ga. Tak enda ulih pegai agi laban mering tu. Tedebal ke mering amat deh. Amat tak asai ke tebeleka duko dep pegai demal ke mering sebelah. Isi duko betemu enggau duko tang duko mering amat makai amat. Kenu ko. Nyau ke puas puas sida belaban dia. Mering tu bisi ati ka nanya tang nadai peluang sapa sida nya laban mering udah ninga. Sida tu jaku Iban deh sigi enti nitih ke ukai munsuh iya jaku munyi nya laban sida nyu nganjak penganjak. Tang nyau ke puas kenu ko cherita duku sida ke tebeleka ari jari laban mering. Angka demem mal ke mering enggau belakang duku kini laban mering udah ninga sida nya Iban jari sida iya. Ji enti ngena isi duku. Putus jari sida nya dia meh sida iya lalu. Ngetu, nyu nadai utai ke dikena agi sangkuh udah mih patah. Duku sida tebeleka magang ari jari, nyu baka orang ke nemu kuntau mering tu. Iya enda ulih kena. Kebuah mering tu enda ulih kena ukai ketegal nemu kuntau tu. Ketegal mering tu lanchat. Nya. Ukai main-main, lanchat sereta tegal. Pedih orang ngelaban enda nemu kuntau pedek enti deh lanchat. Pedih meh orang ngelaban dek laban dek ulih meda kilat jari orang nya kini ke tunga ulih tepas dek nya. Nya kumbai orang bisi pengelampas iya ke baka nya. Kenu ko cherita maya sida iya ke belaban dia sida nya nyu enda entu alah meh nya ngasai ke utai ke enda alah. Dia meh sida iya lalu ngetu nya. Nya maya sida iya ngetu dia meh peluang mering. Nanya sida iya. Apu. Sapa kita tu? Pia deh ku Meriam. Enti kita tu munsuh, madah kita. Tang enti kita tu Iban nama kebuah kita ka mantap teka munuh kami? Nama enda ninga aku manjung tadi? Pia deh ku Meriam. Au ke nya kebuah Meriam tu manjung. Ngambi orang nya enti Iban nemu iya Iban. Enti iya munsuh sigi belaban nya kebuah iya manjung ngena jaku ku Iban amat. Nyadi kenu ku cherita Iban meh kami tu mering Iban pia deh ko sida lima nya. Umbas meh kitai tu belaban badu kitai tu bebunuh. Pia deh ko. Sida lima tadi bejaku enggau Mering. Kenu ko empai Mering tadi empai bisi munuh sida iya ngesai ke nya ngambi sida nemu deh laban Mering tu ka ninga nemu sida nya Iban enggau ukai. Sekali meh sida iya tak madah kediri amat Iban. Kenu ko bah nama ka kita nyu ngayau kitu deh enda nemu tu menua Iban. Nyu begiga kitu. Pia deh ko. Mering nanya sida iya. Nya peda kita kaban kami siku nyen. Nama penyadi nya udah kena idup mati enda temu nya din. Tang enti nya mati ti kita tu munsuh sigi tembu ka aku. Pia deh ko Mering. Ih pia deh ko Giuk. Kami kami tiga tu enda nemu utai tu. Mering. Pia deh ko Giuk. Kebuah sida nemu nama nya Mering laban Mering ke udah manjung tadi bisi nyebut nama iya. Pia deh ko. Tang ke bendar iya amat Luki enggau Kelinah ke udah bisi madah ke nya Mering. Uhh. Nya kebuah sida ngelaban endang sigi ka dibunuh sida. Nyadi ke kami tiga tu debai jimbun enggau apiang begiga ke orang ke nama meriang kitu nya batang bai giga. Pia deh ko giwa akai indai eh gila deh nya pia deh ko. Tuai rumah Jimbun. Au dini aku tu ngemai dek ngiga orang ke nama Mering. Aku ke datai kitu ukai nya ngiga Mering deh. Ngiga munsuh ke ngelaban bala sida. Luki sida kelinah lebuh ke ngerarika diri suba. Nya ke bai aku giga ukai ngiga Mering. Pia deh ko Jimbun. Amat ga giwa tu pia deh ko Apiang tau sebarang utai sebut. Kapa ngiga kitai Iban munsuh ke digiga. Nama deh enda ninga deh Luki enggau Kelinah madah. Sida ke ngerari kediri tak delaban musuh. Pia ko Jimbun enggau Aping bejako ngusa giwa entara. Nama ari rumah pesan seduai lain deh jako ngemai kami ditu nyau lain lapa kami tu nitih ku utai sebut kita. Pia deko Giok amat nya unggal. Iya baka nya meh padah sebuah sida ngemai kitai tiga. Pia deko pama tu tadi raja berani sida Giok tu. Kenu ko nyu tepeda ke utai ke dikusai ke mering. Nyu takut. Peda kita. Nama penyadi baka nya ngarap ke raja berani udah nya nyadi raja takut. Nyadi kenu ko. Nyu nadai ati nyu puchat gamal tuai rumah Jimbun enggau tuai rumah Aping. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida tu ke berandau dia. Diatu kitai nyu ngenang bangau ke ngerari kediri tang masalah pengerari kenu ko dia meh bangau. Lalu betemu enggau Luki enggau Kelinah laban pengelari seduai Bangau tu ke sepiak kin tadi deh. Nyadi maya ke betemu enggau Luki enggau Kelinah dia ma Bangau lalu ngangau laban Bangau agi ngelala. Seduai iya semina ka enda ngelala ka ngelala ka enda laban Bangau tinggal suba agi mit. Diatu Bangau nyudah besai tang melu Bangau agi ngelala seduai iya. Apu. Dik nya tadi bangau. Pia deh ko Luki enggau Kelinah. Iya aku meto. Kini ke seduai nama pejalai seduai deh ibo. Pia deh ko bangau. Neh kitu bejalai kitu. Bisi deh meda bala aya dek din tadi. Bisi eh. Pia deh ko bangau. Nya kati baka utai peda dek. Sapa ke enggau dek enta dek deh. Bisi mati sida iya bebunuh din. Enda nemu. Angka bisi mati sida iya. Enda deh munyi agi. Pia deh ko Bangau tu tadi. Nasib mat ga aku bisi betemu enggau seduai. Lama mat enda betemu. Ngeh. Sekumang indai aku ke nadai suba. Sik agi suba tak begulai amat meh kitai tu. Tu laban seduai ke nadai begulai enggau kami dia. Nyu nyu enda betah asai eh. Pia deh ko Bangau, Bangau ga agi mit maya sida nya keleka empai nemu utai. Tu Bangau nyu udah besai. Nyadi kenu ko cherita sida mering ayuk. Tuai rumah Lanchang lalu berandau enggau bala sida Jimbun enggau Aping. Nyadi ayuk ke bebelat kin tadi enda balat telih nya. Ayuk engka sepi utai ke nyeberat enggai ke sampai mati mega nya lalu ngaga ne empu ngerebak ne empu lalu belat tadi bisi kena rimbas orang mimit. Kenya ko nya. Nya nama mering lalu mai sida berandau ngagai nunga ayuk enggau tuai rumah lanchang din. Nyadi pia mega iya lalu ngiga bangau malik kiba kanan tang nadai dipeda nadai ngachau laban nya udah ngerari kediri. Pia deh ko. Nyadi sida ke puas sida ke berandau dia. Nyau mujur amat randau sida tu. Kenu ko cherita. Leka ga nya. Diatu kitai nyu ngenang sida tiga Luke, Kelinah enggau Bangau. Ninga utai ke nyau sunyi din. Senang ati Luke enggau Kelinah. Udah sida nya mati. Laban sida lima nya pia deh ko. Enda patut sida tiga nya tan laban sida lima iko. Aram kitai ngabah kin. Pia deh ko Kelinah. Nyadi tan nurun niki bukit sepiak nya sida atai ba tuchung bukit nurun ke sepiak. Dia meh sida nadai ninga munyi nyawa agi tang baka ke bisi meda orang da baruh nya enda nemu utai kampung tu terang ukai nya bisi babah memit. Nilik kin peda tak baka bisi meda orang uhh udah pia nadai pantap agi udah jenuh nyadi duduk. Pia deh ko nyadi tep berumban sida kelinah luki enggau bangau mansang kin tadi uhh bangau ti nadai orang enggau dep begulai pulai enggau kami kin. Kasih ga dek tinggal kediri din. Pia deh ko Luki enggau Kelinah bejaku enggau Bangau. Nyadi kenu ko cherita eh bayak ke nadai orang enggau begulai bayak ke bisi nyamai ga aku diau ba rumah diri empu ari ke diau begulai enggau orang bukai. Pia deh ko Bangau nadai ngawa kitai tu udah betemu. Kita nemu aku keditu. Maya ke lelengau datai kitu ila aku enggau kita nemuai kin. Pia deh ku Bangau. Nyadi sida lalu majak ke pejalai. Kenu ko datai sida kelinah luki ba endur sida ke berandau nyut kenyit kelinah enggau luki peda tak agi bisi magang-magang ke engka sida tadi nyau berandau manah. Nyo nama deh sida ke datai dia. Mua luki enggau kelinah nyau puchat. Ka ngerari kediri mering tuai rumah lanchang enggau ayuk udah dipeda dia. Udah meda seduai iya. Nyadi duit sida tiga nya nadai mayuh jaku kelila ka aja. Tak datai meh sida nya tak duduk semak enggau tuai rumah Jimbun enggau Aping kenu ko luki enggau kelinah tadi. Nyadi udah sida nya ke datai kia. Nya baru giuk Unjar enggau Gelayan lalu bejaku terus terang. Nah. Nyamai tu sida iya empu tu udah bisi datai ditu. Bisi dipeda, bisi ninga utai ke disebut kitai. Pia deh ko giwa. Peda meh tuai rumah Jimbun enggau tuai enggau Apiang tadi. Nyu kila-kila ninga giwa teka nyebut utai ke sebut iya tadi. Nyadi nya meh orang ke ngemai kami kitu. Luki enggau kelinah nya bini tuai rumah Jimbun enggau Apiang nya. Iya ga ka bebalaska pengenyai kita ke da menua din. Lebih agi mering pia deh ko giwa ke bisi ngembuan pengaruh. Abih semua utai mati makai pengaruh iya din. Nya kebuah seduai nya ngerarika diri nyadi bala sida ke bukai amih mati laban pengaruh mering. Nyadi tu enda puas ati seduai ngemai laki seduai nya bebalas lalu minta saup kami. Pia deh ko giwa. Apu. Pia deh ko mering. Bekenya ko cherita datai din pia. Amat pandai dua iko nya ngalih ke cherita. Pia deh ko mering nadai ngawa. Tu tuai rumah kami siko tu bisi ninga. Tu ayuk ah nya bangau. Anak niang Iching suba. Nyadi pemati indai iya, enti kita nemu ka nemu mati makai pengaruh sida iya empu. Utai nya ga salah beri luki enggau kelinah. Sigi seduai ngempu hal. Pia deka mering. Panjai cherita nya aku enda ulih becherita ditu enti kita ka nemu datai ngagai rumah kami kin. Pia deh ko Mering, sigi luki enggau kelinah nya ngempu hal semua utai tu ke nyadi. Pia deh ko Mering. Nyadi kelinah nya suba bini aku nya. Enda sepenemu laban jaku ke enda menuku nyau jai enda setuju enda sejalai enggau aku. Nya iya ke ngerarika diri. Pia deh ko Mering becherita. Ukai indu ke manah. Dia-dia iya nya ngaga hal. Datai din ngemula kita ditu ngaga hal. Kami ke derumah din nadai enda nemu pengawa sida nya. Pia deh ko Mering kenu ko cherita nyadi ninga utai ke munyi nya. Dia Mekelinah enggau Luki ka ngerari kediri. Kenu ko nya endang anang rari seduai. Ngambi seduai nemu utai ke dikereja utai ke digaga seduai empu. Kami ke menua tu nadai ka munuh nadai ka ngachau seduai tang seduai malu ke pengawa diri. Udah ngereja utai ke enda menuku. Seduai dek ke ngerari kediri kami nadai muru. Pia deh ku orang lapa deh nya orang ke nemu agi ngalih kia. Nya. Nyadi nama deh meda baka nya. Aping enggau tuai rumah Jimbun kenu ko nyu kilal-kilal ninga utai ke disebut tuai rumah Lanchang Mering enggau Ayuk dia. Nya. Nyadi enti kami tu jai nya peda deh bangau nya. Sampai mesai nya aku tu ngibun ne. Pia deh ku Mering. Nyadi indai Bangau nya suba endang sigi orang ke bekaban enggau Luki enggau Kelinah nya. Tang ma sida iya bisi ngaga penyilap kediri empu nya kebuah utai ke enda manah nyadi. Nyadi nyau sinu aku meda Bangau ari nya aku ke ngibun iya. Pia deh ko Mering nyadi tanya orang Bangau endang sigi amat. Nya baru orang nemu Kelinah enggau Luki tu jai kenu ko cherita. Nyadi sekali tu enda aku ngachau kita enda munuh kita. Awak ka kita pulai ngemai cherita tu datai ba menua kita din ngambi ka kita nemu utai ke nyadi anang ninga utai ke tusi sida nya aja. Pia ko Meriam tuai rumah Lanchang pa madah ke nya. Kenu ko cherita nyadi Mering lalu ngasuh sida pulai. Nyadi pulai meh sida nya tadi enda Mering mai sida nya ke rumah kin laban jaku deka datai ke Mering tuai rumah Lanchang enggau ayuk dia udah chukup dinga sida. Nyadi pia mega. Bangau penyu nemu reti udah tu. Utai ke nya nyadi ba sida dia, nya endang sigi amat salah sida luki sida kelinah. Nyadi maya sida ke pulai, kenu ko cherita. Pedih amat ati sida ngagai Giuk, Unyal enggau Gelayan tu, ati tuai rumah Jimbun enggau Aping. Dua iku nya mantai ke jaku ke ngasuh ati pedih. Enti dua iku nya enda nyebut utai baka nya nemu ngadu ke jako. Enda sida meriang nya nemu utai ke nyadi. Pia deh ko tuai rumah Jimbun tang ari mulut sida tiga iko nya utai tu ke nyu nyadi baka tu. Nyu ngasuh enda nyamai bepeda agi. Ti sida tetemu sekali nadai ngawa pia deh ko. Nyadi ati tuai rumah Jimbun enggau Aping endang sigi amat ka nemu ku nya tang kati ku enggau mering siko aja pun enda alah laban. Tang nyepi nya enda alah laban pemedih ati seduai ka dipantup ngagai Giuk, Unyal enggau Gelayan. Tang sida ka mantup ke pemedih ati kia jam kitai mantup pemedih ati ngagai kitai. Nyadi peninga au sida mering pulai ngagai. Rumah sida iya empu, sida Jimbun, sida Aping, sida Giuk pulai pulai kusung utai ke dijanji, utai ke disemaya sida enda ulih kereja. Nadai meh nya. Uhh. Nyadi kenu ko cherita pemulai sida nya kin bisi aja utai nyadi tang aku empai nusi nya nyadi awak ke ditampung kitai ba tusun ke 11. Au. Nyadi peninga au tusun ke 10 leka ke ditu. Tusun ke 11 dinga kitai baru uhh nemu nya pegila meh. Jadi minta kita subscribe au like and share ngambika sama bela bekunsika cherita munyi ke kenataika aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi uhh bekeni ku dek merum achui uhh chukup ngelaju nya nyau kumbai dek munyi inu manyi kumbai dek belanda uhh asai asai ke meh. Nyadi laban aku ke enda ukai orang ke landik endal becherita tang mati rindu ngenataika cherita ngagai kita enggau naka ulih meh aku becherita merindang kita. Enti utai nya enda betul au padah kita enggau manah nerima aku komen kita. Tang enti komen lalu enda ngenyamaika ati uhh kira. Enda aku ibuh ke komen kita nya tang aku ka madah kita enti kita nya pandai agi ngaga cherita kediri empu ngaga YouTube kediri empu ingat dek meru machui laban komen dek endang ari berapa taun ke udah aku meda enti dek komen komen dek sigi macam macam meru machui udah de beluk aku ari channel ku ke siti nyin pansut ba channel tu ti denggai ninga cherita. Enda ibuh empas ninga cherita ari aku dek meru machui au. Ha nya pesan aku ngagai dek. Laban dek aku berati ke dek laban pama utai nya nyelai dek peda aku endang sigi dek perati aku belama pabila dek pansut sigi aku timbak. Aku tu ukai orang ke jugau enti dek besatup mua enggau aku. Ka dek ka ngelala aku. Nya pesan aku ngagai dek. Ingat dek meru machui tu channel aku ni ku aku dek ngaga channel kediri enti dek pandai. Nya aja. Terima kasih.